Iglesia Católica sapan iglesiallan Diospaq iglesianqa kashan. Huk iglesiakunaqa rikhuriramunña, paykunapas waqasqaya kashan. Arí, mana mana allinpunichu kashankuqa. Imanaqtin mana allin mana allinpunichu mana kashankuqa. Ashwanpas porque mana yachaspa paykuna imayna riki irqipas riki maqanaku hinaspa t'aqanaku riki anchanata paykunapas t'aqarirukunku kay iglesianchismanta. Entonces ñuqanchis imatataq ninchis? Invitanchisyá kutimpunankupaq kay Diosninchispaq sapan iglesianman. Kay católica iglesiapi bautizakuranku. Aqnallapi kananku, mana iskay bautizopas kanchu, manan. Maypachachus huk católico iglesiapi bautizakuranki chayqa, kasqallanpiña chaypipuña kashan bautismoykiqa. Chaypipuña Diospaq wawanqa kashanki. Yanqallay qan huk laruman tirapaykushanki, noqaqa adventistan kani, mucho mejor sábado yupaychayku noqaykuqa. Noqaykuqa israelitan kayku, noqaykuqa haqaynan kayku, maranatan noqayku kayku, noqaykuqa peruanitan kayku. Pero wayqey panay, imanaqtintaq t'aqapakunki? Maypitaq Señor nishan huk iglesiakunata fundaspaykichis más mejor kankichis nispa? Manan. Ninmi Mateo capítulo 16 versículo 18 paq nishawanchis riki, sobre esta piedra edificaré mi iglesia. Nishami, kay qaqa patapi noqa iglesiayta sayarichisaq nispa. Iglesiayta hukllata mana iskita ninchu, manan ninchu iglesiaykunata ninchu. Hay veces huk pastorqa, huk runaqa imaymanata q'utuywanchis, imaymananmanta noqanchis pusaywanchis chayqa chay laruman pasaykapunchis. Mana noqanchis hinaqa q'utuchikunanchis. Ashwanpas sumaq iglesiallanchis noqanchis kakushananchis. Kay iglesiallanchis noqanchis purikushananchis. Imatan ganasunchis huk iglesiakunam noqanchis phawapakuspanchis? Manan. Kaypi kashan Diospaq simin, kaypi noqanchis alabanzatapas ruwasunman, mañakusunmanpas, sacramentokunata, bautismotapas, casarakuytapas, imatapas kay iglesianchispi ruwasunman. Predicaytachu munankipas? Predicay, hermano. ¿Acaso padrellachu predicanqari? Qampas predicayta atuwaq. ¿Acaso hermanallachu predicawaqri? Qampas, hermano, predicayta atuwaqmi. Qampas. ¿Acaso noqapas padrechu kashaniri? Wakin noqari cura nispa, pero mana curachu kani, mana padrechu kani, mana, mana. Ashwanpas predicaytaqa atillasunmanmi. Internet p'ujuntapas, radio p'ujuntapas, wasin wasinta purispapas, maypipas, cursopipas, maypipas, encuentropipas predicayta atisunmanmi. Prepárate, hermano. Preparakusunchis Diospaq llaqtanpi, Diospaq ayllunpi. Wayqey panay Dios wawankuna hina preparakusunchis ashwan. Ama hukkunataraqchu, huk iglesiakunataraqchu mashkakushasunchis. Taytanchis mana ninpastaqchu huk iglesiakunata fundamuychis ninchis, mana.